Maannakkut TikTokimi liverpunga. Tamassi tikilluaritsi. Aamma Facebookikkut, YouTubekkullu ataatsikkut. Unnummut malinnaasussat pissanganalaassapput, sorleq atorusussaneraat, sorleq amerlanerpaanik malinnaasoqassanersoq. TikTokikkut malinnaagussi mobilit, qanoq taasarpaat, qummusaatillugu immaqa sanimut malinnaaffigisinnaavat nammineq. Facebooki, uanga Facebookinni tassani, qummusaatillugu Naleqqap Facebookiani sanimusaatikkukku mobilit imaluunniit qarasaasiat tassuuna immaqa iluarneruvoq. Taavalu aamma YouTubeikkut aallakaatitsiguma tassuuna nammineq mobilit sumut sammitikkaluarukkuluunniit imaluunniit fjernsynerni taava pitsaanerpaaq atorniarsarissavaa. Tallimanngorneruvoq taamaammat naatsorsuutigivallaanngilaq amerlavallaassasut tallimanngornermi livemi malinnaarujussuussasut kisianni malinnaarusuttoqassappat nuannissaqaaq. Tassa pisarnitsitut malinnaasunut tamassinnut qujanarsuaq malinnaasarassi aamma. Kisianni immaqa pingaaruteqalaarpoq oqaatigissallugu, ullumikkut TikTokimi nutaamik misilittagalaarpunga, una aaqqilaariarlugu, misiliariarlugu. Naa, taannaanngilaq. Uiaraluarigaana teksteringuaq ikkussara, naa. Naluara qanoq isikkoqarnersoq imaattumi. TikTokimi uanga mobilinni ikissinnaannginnakku aallakaatitsillunga. Pisarnitsitut sumigaanniit malinnaanerlusi teksti, kommentarimi ikkussinnaagussiuk. Taava iluassaqaaq. Misilikkaluarigaana massakkut linkeq. Angisooq maallisittuuk imatut. Aana nuisoqalaaraluartukassaavoq TikTokimi appikasiuna atoriga. Kisianni angivallaannginnami takutitaa alliserialaariarlugu. Neriuppunga takusinnaagissi. Ai. Aana. Naa. Aammaluunniit nikisissinnaannginnakku annerusumik. Nå, uunga inissiinnarpakka. Aluukkut tamassi, taavalu aamma delerniarussiuk taalissaaq, imatut paasillugu, imaassinnaavoq amerlanerit nalugaat unnummut aallakaatitsiniartunga. TikTokimi liverniaraangama ikkutereerneq ajorakku qaqutigut liverniarnerlunga. Taavalu screenshotsimik nassitsikkama, arfineq-pingasoqeqqaarlunga aallakaatitsiniarlunga allap takusinnaasaa, 20:30 allaqqagami. Ilissi qanoq isigivisiuk, qanoq allaqqava, qassinut aallakaatitsiniarnerlunga Facebookikkut imaluunniit YouTubekkut takusimagussiuk. Iluassagaluaqaaq taanna paasisinnaasuugukku. Taava medværterusuttoq, Thomas Pavia. Massakkut pisinnaannginnama, una appikasiaq atugara, suli aqunnera ilikkarluannginnakku. Kisianni nuannissagaluaqaaq taamatut medværtilaarluni, oqalorujuulaarsinnaalluni aamma apersuisoqarsinnaalluni. Uunga qiviaraangama tassa TikTokimut qiviartarakku skærmia ikani ingerlasoq. Uani isigigaangama tassa kommentarit, Facebookimiit, YouTubemiit. Ilannguaq Lynge allappoq, sooruna sumiiffissi allattarissi. Allattarpaat uanga qangalili 18-imili aallartinnikuugama livertarlunga. Taamani iluartarami uannut takussallugu suminngaanniit sineriammiit malinnaanersut inuit. Imaluunniit Danmarkimi malinnaappata. Pingaarnersaat uaniippoq soorlu Nuummiinnaavit malinnaasimasuuppata, taanna Nuummut sammisumik oqaluttuartartarama. Kisianni Sisimiut, Upernavik, ila sineriak, immaqa tamangajaat malinnaaffigitillugu, aamma takusinnaasarakkit ataasiakkaat sumiiffianni aamma taasaqarsinnaasarlunga. Soorlu Anna Jørgensen massakkut Nordjyllandimiippoq, taamaammallu nalunngilara aperissappat, immaqa nunatsinni tunngasunik aperisinnaasoq, kisianni tunngaviatigut maaniinngimmat, taava immaqa ilaatigut, allat akissutaanut, qanoq oqassuunga akisinnaallunga, Anna akiutaa assersuutitut atorpara. Aajingamatu sunagooruna tassa arlallit, taanna apeqqutigigaat Messengerikkut aamma oqaluttualaassavara. Taava apeqquterpaaluit takkussuutilaarput uani immaqa millisilaarlugu skærmia tamangajaat, tarriseqqaamiuk uani. Ajorpasinngilaq. Kunngi Sunic nunatsinni sunniuteqarpa? Tassa Danmarkimut kunngip, massakkut ima sukkasuumik taapallalaassavara. Kunngip dronningillu suliassaat, pingaarnersaat, kunngeqarfitsik paarinissaa. Uagunngilaq nunarput immikkut, qanoq oqassuunga, sammisarinngilaat, ilinniartarpaat qanoq kunngeqarfitsik paarisinnaanerlugu. Sunniiartortarput Kalaallit Nunaannut, aamma iluarisaramik kalaalerpassuit kunngikkormiut tigeraartillugit. Tigeraaraangat uagut suna tamaviat akilersortarparput maani, aningaasartuutai tikisinneranut. Tassa kalaallit akilertarpaat. Amerikamut ilanngutilerpugut, Rene Nukaaraq Olsen aperivoq TikTokikkut, naamik, tassa uanga taanna naatsorsuutiginikuunngivippara, kisianni aamma massakkut taamatut nipeqarpalunngillat arlaalluunniit. Kunngip nunarput pigivaa, Ilannguaq Lynge aperivoq, aap, tassa kunngikkormiunut piat, danskit kunngeqarfianniippugut, kunngeqarfik. Danskit kunngeqarfiat, kalaallit kunngeqarfeqanngillat. Danskit kisimik. Taamaammat taanna immaqa imaattuulaarpara. Maasi, dags, dags, dags. Qummut apeqqutinik takkuttoorsimanersoq takupallalaarlugu. Tamannguaq Sialuukkut nuanneq, malinnaasuususi. Taava Maasi allappoq uagut kunngiitsuuvugut. Tassa uanga aallartikkamali livertarlunga politikerinngorninnut aamma tunngavia tassaavoq kunngiitsuuvunga. Qanoq isumaqarpa taanna? Kunngi akerarivaraa naamik. Kunngi ataqqinngilaraa naamik. Kisianni demokrati aqqanik uagut nunasiaataanikuulluta, tassa kunngip pigisaatut inissisimanikuulluta, naalagaaffinngorniarutta, FN-imi ujartorneqarneq ajorput kunngeqarfinni nutaani pilersitsineq, imaluunniit kunngeqarfimmi aninani asuli namminiilivittuusaarnerit. Ujartortarpaat demokratiimik nutaamik naalagaaffiliortut. Tassa nalinginnaasuuvoq taava republikkinik pilersitsineq. Islandi republikkiuvoq, oqarneq ajorput Republikken Island ulluinnarni oqaluuserigaangamikku kisianni naalagaaffittut Islanditut taasarpaat. Taamaammat kunngiitsuuneq isumaqarpoq namminiilivikkusuttuuneq taavalu aamma namminiilivinnerup isumaanik tapersiineq. Kasuutta. TikTokimi allanik apeqqutit Viborgimi malinnaavoq Aana Piili Joqqu allappoq. Anuukkullu tamassi. Nå. Tusagassiorfinnut nalunaarutiginikuusarput aamma Jensip ikkussaa. Immaqa atualaarukku nuisilaariarlugu uani. Ta, ta, ta. Uanga Facebookinniit nuulaariarlugu. Aana. Tusagassiorfinnut nalunaarut imatut imaqartoq atualaassavara. Aajungammatu. Inatsisartut HHI-mi oqaaseqannginnissamut ataatsimiinnissami Naleqqap siulittaasui marluk tassa uanga aammalu Jens Napaattooq. Ilaatigut Naleqqap eqimattanut siulittaasuusoq. Ataatsimiititaliami ilaasortat, Inatsisartut siulittaasuannit Kim Kielsenimit oqarfigineqarput aajungammatu. Naleqqap siulittaasui avaqqussinnaanngisaminnik pisussaaffeqarput. Taamaammat Inatsisartut siulittaasuanit innersuussut aajungammatu akuerisariaqarsimavaat. Tassa akunnittarfimmi hotelimi ataatsimiinneq ingerlanneqartoq ullumi tallimanngornermi inunnit tamanit atorneqartartumi tassa konferencelokalimi inissisimavoq. Allaammi atortui soorlu assiliiviit immiussissutit nutserinermut atortorissaarutit ilaalu ilanngullugit isertuussamik suliaqarnissamik akuerisaanngitsut sumi tamaaniittut. Avataaniit marserneqannginnissamut tassa sikkerummin taaneqartartut qulakkeerinnittuumiinngilaq. Naatsumik uteqqillugu ullumi ataatsimiititsivoq Inatsisartut siulittaasuat, isertuussaminngooq suliaqarniassagatta, mobiiligut nassaqusaanngilagut, makkua nalunaaquttat nassaqusaanngilagut, taavalu aamma tassa tikissavara kingusinnerusukkut, kisianni ataatsimiiffigisarput Qulakkeerneqarnikuunani tamakkuninnga tulluartuusoq. Eqqumiitsorujummik inissikkami. Taava allatami nangeqqippara. Naleqqap siuttui pisussaaffigisamik malinnissatillutik utoqqatseqqunga siuasaarinnittumik taakkartuineq akerlerisuaannartussaavaa. Ataatsimiilernermi pissaanerup pingasoqiusamik agguarneqarnera avaqqutaarniarneqarpoq. Ilaatigut Inatsisartut inatsisiliortuusut isummersorniartut politiilersorniarlugit aarlerisaarisoqarluni. Ersarissaqqillara. Ataatsimiinneq Inatsisartut suleriusaat nalinginnaasoq naapertornagu ingerlanneqarniarpoq. Ataatsimiinnerup aallartilernerani Inatsisartut siulittaasuata atsiugassaq saqqummiuppaa. Peqataasut nammineq isumarisatik oqaatigisatillu qaqugumulluunniit annissinnaassannginnissaannut atsioqquneqarlutik. Taava imatut uanga issuarneqarama ullumi saqqummiunneqartumi nunatsinni illuatungiliuttuni siulittaasutut Inatsisartunilu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortatut nammineq isumannik oqaatsillu suut nammineq taasimanerinik oqaatigisinnaannginnissaat tamaat oqartussaanerannut Naleqqamilu tunngavigisatsinnik pisussaaffikka avaqqutaarsinnaannginnakkit ataatsimiinnermut peqataasinnaanngilanga. Tassa oqarami atsiornianngikkussi oqaqqusaanasi qaqugumulluunniit qanoq isummernerlusi, ilaalu ilanngullugit aajanngamatu. Uangalu taamaasiorsinnaanngilanga. Atsiorsinnaanngilanga uanga oqallinnermut massakkut aallartittussamut peqataasussaallunga. Ullumikkut ataatsimiissutigisarput, ataasinngorpat, oqallisigisussaagatsigu inersuarmi. Qanoq ilillunga taava ullumikkut ataatsimiinnermut peqataassaanga oqallinnermullu ilaaqqusaananga ataasinngorpat eqqumiitsorujorujuugami. Naleqqap Inatsisartuni eqimattami siulittaasutut politikkikkullu oqaaseqartartutut Naleqqamilu siulittaasup tulliatut nammineq isummatsinnik oqaatsillu suut nammineq taasimanerinik oqaatigisinnaannginnissaat tamaat oqartussaanerannut Naleqqamilu tunngavigisatsinnik pisussaaffikka avaqqutaarsinnaannginnakkit ataatsimiinnermut peqataasinnaanngilanga Jens Napaattooq taamatut aamma oqaaseqarpoq. Pele Broberg aamma Jens Napaattooq assigalugit Juno Berthelsen ataatsimiinnermut peqataanngilaq. Nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliami illuatungiliuttut sinnerlugit inissisimanini pisussaaffeqarninilu patsisigalugu. Tassa, oqallinneq, aamma una matusoorpara. Pulaffigilaariarlugu. Suli liverujoorpoq qujanartumik. Aappaa una matusooriga. Iseqqippunga. Aajuna, aajuna. Taava. Aana. Kiisa. Aatsaat. Naa. Imaattoq una ammarniarsarilaariarlugu aana kiisami. Kiisami. Imaluunniit eqqortumik imaattunngikkiga. Aana. Taannaqaaq tammaagaluarigaana sumiinnersugut una. Eqqartugaara, utoqqatserpunga skærmikka nassaariniarsarinerani, akunnattuuleraluarama. Una nassuiarniarsarinisara tassa uaniikkami. Oqallinneq pisussaasumut Jensilu uagut illuatungiliuttuuvugut. Aamma ilaqarpugut soorunami. Kisianni oqallinnermi ataasinngorpat pisussamut inissisimavugut oqaaseqartuusussaalluta. Taavalu aamma uanga nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortatut aamma oqaaseqartartuusussaallunga assigiinngitsunik makkuninnga eqqartorniakkanut. Taavalu uagut isummagut eqqartorusaanagit oqaatigisimasagut Qaqugumulluunniit uteqqissinnaanagit politiilersuunniarluta siorasaarinerit eqqumiigisorujorujuugatsigu killiffimmi. Soorunami naluarput suna eqqartorneraat. Peqataannginnatta. Kisianni tassani takusinnaalereeratsigu illuatungiliuttuuneq nipangersarniaraanni patsipitsak imaluunniit taamatut taagaanni. Taamaammallu ilaasimanata. Tupinnartualu, partiiqatigulluunniit apersorsinnaanngilagut qanormi pisoqarpa, susoqarpa. Oqaqusaannginnamik. Taamaammat nuannilaartorujuuvoq killiffik. Nå, taamaammat taanna tusagassiorfinni nalunaarut nassiupparput takutinniarlugu tamat oqartussaaqataanermut demokrati atorunnaaraluttuinnavittoq, killiffiginikuugatsigu. Sooq taamatut oqariartuuteqarpunga? Taamatut oqariartuuteqarpunga patsisagalugu qaaqqusaaqqaaratta, ilisimatinneqaratta ataatsimiittussaalluta. Ullumikkut taavalu aamma ataasinngorpat immikkuittumik. Tassani ersarissumik taaneqarami nunatsinnut tunngasut eqqartorniarigut oqallinniartugut. Taava allaqqasoqaraluarpoq, avammut imaattussanngilagut, oqaatigissanngilagut, eqqarsarluta soorunami, ja, isertuussanik tigusisinnaavugut avammut saqqummiussinnaanngisatsinnik. Taanna ajunngivippoq, sungiusimavarput Inatsisartutut. Kisianni taava pasillerpalaartumik inissilluni pinerat eqqumiitsorujorujorujuugami. Taavalu aatsaat tassa taakkununnga pigatta takullutigu atsiugassaqartugut. Nammineq suliarisimasaanni suleriuserput avaqqullugu, Inatsisartunimi ataatsimiinnginnatta oqallikkiartorniaraluartuuvoq una. Taamaannalaarluni, susoqalertoruna. Taamaammat illuatungiliuttuni siulittaasut, siuttui immaqa taagaanni nipangersaaniarnertut uanga isigigakku tupinnaannartumik killiffigipput taanna. Nå, apeqqutinik takkuttoqarnersoq takupallalaarlunga immaqa una milliseqqilaarlugu amerlatsikkiartoramik, TikTokimi apeqqutit qiviaraanni suna tamaat ulikkaaqqatikkamikku imaattumik skærminni. Ja, ila ukors nunaqarfinnut matoraaniat suu Naalakkersuisut eqqumiilaartorujummik killiffigisaat. Aluunnguaq Nuummiit, aluunnguaq. Nå. Kalaallit nunarsuarmi imminornersaat ilaanniippoq. Qanoq iliuuseqarsinnaavisi aaqqinniarlugu? Tassa apeqqutit makkua tassa sammerusutagut nunatsinni tunngasut ulluinnarsiutigut. Taamaammat aamma livernissanni, allaqqatikkakku suna ullumikkut samminiarnerlugu. Tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat ukiaq 2025 sapaatip akunnera tulliani nangeqqittussaavoq. Arlalinnik suliaqarpugut, tassa rekordiliinikuuvoq Naleraq saqqummiussinermik, aatsaat taama amerlatigisunik Inatsisartuni ataatsimiinnermut, nassiussinikuulluta siulittaasoqarfimmut. Ilarpassui akueriunneqarumanngillat. Tassa naliliisaramik suut piumavagut, suut piumanngilagut. Taamaakkaluartoq suli rekordiliilluta. Taassuma saniatigut una apeqqut imminortarneq qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava. Tassa ataatsimoorfissagut tamakkua. Nunasiaataasimasut nunat ilisarnaatigivaat taamatut inissittoqartarnera ajoraluartumik. Sooq kinaassuseq peerneqarnikuugami ataatsimoorfeqannginnatta qallunaat ataatsimoorfigisinnaanngilagut. Taakkuuku taanna nunaat, taakkuuku taanna kunngeqarfiat, taakkuuku kinaassusaat danskiuneq. Nunatsinnilu suli piginatigut taanna innuttaassuseq, taavalu aamma kinaassuseq, inatsisitigut piginnginnatsigu. Qamuuna nalunagu naammannginnami. Illersugaannginnatta inatsisitigut pigitinnagu. Taamaammat, nunani allani misissuisarnerit tassa takutippaat nunasiaataasimasut nunaminnik arsaarneqarnikut taamatut inissittarput. Taannatuaanngilaq. Aamma nunasiaataanerup aqqanik systemit atorneqartartut, inunnik naqisimanninnermut atorneqartartut, soorlu aalisarnermut inatsit, piniarnermut inatsit, sulinissamut inatsiserpassuit, nunatsinni immaqa pisariaqartinngisavut amerlasoorpassuit, illuliornermut inatsiserpassuit, akitsorsaataasut ilaatigut, pisarissersuutaasut ilaatigut, soorunami ilaatigut aamma pisariaqarsinnaasartut imatut paasillugu, illusiniaruit soorunami, tulluartuussaat najugaqarfiginissaanut, kisianni ingattaatilaarlugit inissittarlugit taamaasiortarnerit. Snescooterersinnaavugut nunatsinni qassinik ukioqalernitsinnik aatsaat nunatsinni tulluarpat taanna inatsisit, naa, danskit suliarinikuusaat nunatsinni akisussaaffiumaneranngitsoq aamma partiinik taanna uagut qaqinniarsareqqissaarput nunatsinni akisussaaffiginiarsarinneqassaaq. Taassuma saniatigut, suna tamaviaat qiviaraanni allaffissornerujorujussuaq atorfilittatut sulinngikkuit Namminersorlutik Oqartussanit kommunini arlaatigullu pisortat pigisaanni taava ajornakusoortinneqarluni nunatsinni inuuniarneq kisianni suliffissaaleqineq qiviarussiuk kalaaliinnaapput. Qallunaat nunatsinni suliffissaaleqinngillat. Angerlarsimaffeqannginneq kalaaliinnaapput nunatsinni, danskit nunatsinni angerlarsimaffissaaleqinngillat. Imminortarnerit ataqatigiipput nunasiaataanermut. Taanna tassa misissuinerit takutinnikuusaat. Qujanarujussuarlu apeqqutigisarnut, taamaammat alloriarnissaq, allannguinissaq pisariaqarpoq. Apeqqutigisaanut, allaqqagami Acceleration 7GL. Taamaammat, taanna taapallalaarpara. Tassa TikTokimeersut taakku tigulaarpara. Aluu Riku. Kasuutta. Clara Jacobsen allappoq: Nerriviup ataatigut akilikkat, kikkummita pivigit, Clara? Taikkua. Ila. Naluaraluunniit, naamik isumaqanngilaraluunniit ataatigut akilerneqarnikuusoq, taanna pasilliineq taakku isumagisarpaat, uagut atornianngilarput. Kisianni una saqqummiunniarsarivara ersarissumik pissaaneq pigitillugu eriagisassaavoq. Eriagineqanngilarlu ullumikkut. Pissaaneq massakkut issiavik kissalaartut atorniarlugit, pissaaneq piginiarlugu atorneqartarnera malunnarsinikuugami. Taamaammallu uanga ajoraluartumik, nalilinnga tassaavoq illuatungiliuttuutilluni iliuuserisinnaasat killeqartarput, ja. Kisianni soorunami aamma qineqqusaarutigut tunuinnarsinnaanngilagut. Taamaammallu soorlu, allannikuuikka marluk eqqartornikuusagut, una sapaatip-akunnera, eqqartortussaavugut. Tassa immikkoortut 85 siulliusussaavoq. Tassa nalunaaquttap Danmarkimut qanillisarnikuugamitigut qinigaaffiup siuliani. Taanna asuli iliornikuuneq, akuerinikuunnginnatsigu taamani. Angernikuuarput akisussaaffigilernissaa allanngorniassagatsigu. Taamaammallu aamma tapersernikuugaluarpugut Siumukkut saqqummiimmata takusinnaallutigu kinguarsaraat pimoorutinngikkaat. Taamaammat ukioq manna Qupanuk Olsen qinigaammat suliareqqinnikuuaa taanna qulakkeerniarlugu Naleqqamiit inatsimmi saqqummiussissasugut nalunaaquttap uagutsinnut aallaavigilertillugu, inissinnissaa meerartagut, torersumik pisinnaaniassagatsigit. Aningaasarsiorneq suliffeqarfiit ualikkut, qaamatitserusuttut unnukkut soqutiginngilaat, ullaakkut soqutiginngilaat meeqqat nammineq tuniniaasinnaaguni pingaarnertut inissiffigisaat ilaasa, taanna aallaaviusinnaannginnami. Taamaammat taakku tikittussaavugut. Aappaalu naammassisassaq tassa pinngitsaaliissummut toqqaannarsiutimi, katersisussaatitaanerup atorunnaarsinnissaanik, siunnersuut tassa ajoraluartumik, Demokraatini oqangajappunga. Demokraatit mumiffiginikuusaat ersarinnerpaaq tassa akerlileramikku siunnersuutiga. Peernianngilaat. Januaarip aallaqqaataaniit ukiut marluk massakkut allatut inissiipput, skattikkut aasussaanagu allatigut aajumaarpaat. Naluara qanoq. Nammineq immaqa naluaat. Kisianni atorunnaarsinngilaat, aaqqinngilaat. Taamaammat, una killiffigisarput malunnarpoq Naleraq qaqilertuuvoq arlalinnik. Oqanngilagut kisiartaalluta. Allat siunnersuutigisaat torrassinnaasut aamma ilalertarpagut. Innuttaasunut iluaqutaappata. Kisianni malunnartumik tassa una sapaatip akunnera tullia aallartittussaavugut. Unalu sapaatip akunnera qaangiutilersoq. Massakkut tallimanngorneruvoq. Ataatsimiititaliami ataatsimeeqattaartussaagaluarpugut, uanga annerusumik, ataatsimiippallaanngilanga. Neriuppunga ilakka isumaliutissiissutinik piareersagaqartut. Qulakkeerniarlugit sapaatip akunnera tullianut piareernissamut. Assersuutigalugu naak nassaarilaarlugu Inatsisartut nittartagaanukaraanni Inatsisartut ina.gl. Taqqamani marlunngorpat februar pingajuani immikkoortoq 85. Allaqqavoq inatsiseqarnermut ataatsimiititaliamut innersuunneqarnikuusoq. Tassa, oktoberimili siullermeerparput. Massakkut pingajuani februarip aappassaaniissavarput suli isumalutissiissummik takunngilagut nittartakkamiittoqanngilaq. Eqqumiitsorujorujussuuvoq aali suliniartuusaartut, aali aaqqiiniartuusaartut, kisianni kinguarsaaneq tassaniippoq aasiit. Sooq qinngarivara taanna atuarusukkakku, paaserusukkakku qanoruna ataatsimiititaliaq aamma sangutitsisoq. Kingullermik ataatsimiinnitsinni, qinigaaffiup siuliani, tassani takugatsigu ersarittorujummik Inatsisartut, suliakkiissiissutaat inersuarmi ataatsimiititaliap suliarinnginnamigit. Tusarnaanngivippaat inersuarmi tunngavilersuutit suniarnersugut. Eqqumiik ila taanna killiffigineqarnera. Taava allaavoq soorunami isumaqatigiigutsigu, isumaqatigiinngutsigu politikkikkut. Taanna ajunngilaq. Kisianni massakkut tassa sulinissarput, qilanaarinikuuarput sooq, takkussuukkamik massakkut akisutitsisut nunatsinnut inuuniarnermut. Suna tamaat illuatungiliuttuulluta aaqqissinnaanngilarput taanna ilumoorpoq. Akisussaaffimmi qimarratiginninneq qinersinerup kinguninngua susinnaanngilarput naalakkersuisooqatigiinni siuttunngortitsinnitsinni. Uagut taanna ajuusaarutigaarput qinersineq taamatut inerneqarmat. Kisianni tassa qinersisartut aalajangigaat. Qanoq iliorsinnaagummi tassa siunnersuutinik qaqilertuisinnaavugut. Kisianni ineqarnermut akitsoriartortitsiniarneq tassa, soorlu oqarnikuusunga qiviaraanni 15-eriarluni, 3,8 procentioqqooqaaq qaffattussaavoq ukiumut, tassa ukiuni 15-ini akitsoriartortussaavoq. Kisianni procenti, procentimut, procentimut ilagaanni, 57, 58 procentiunngilaq, kisianni 75 procent. Tassa akitsortussaanera ineqarnermut akii. Orsussaq akitsorpaat naak, imatorujussuaq qaffanngikkaluartoq nunarsuarmioqatitsinni, suli kisitsisit takunikuunngilagut takutikkumanngilaat sualummik immaqa illuatungiliuttunut qanoq akeqarsimanersoq pisiarinera. Sooq isertuuppaat. Naluivipparput. Innaallagiaq akitsoqqippaat pisariaqarmanngooq. Ja, pisariaqarpoq ooriutisi aserfallatsaaliinermut atorneqartussaagaluit mittarfinnut, iluaqqusaarutinnullu assigiinngitsunut atornikuugamik. Imaanngilaq akikippallaarnikuummat Sarfaq innaallagiaq, imeq kiassarnerlu ukiuni kingullerni. Naamik, aningaasanut allanut atuinnaraat. Soorlu taamani Kangerlussuaq ukiunut qasserpassuarnut ukiumut qassit millioninik tunineqartaraluartoq. Qulakkeerniarlugu sakkutooqarfittut atortuaannarnissaanut Amerikamiunit, akilerneqartarnikuusoq. Taava danskit taanna ingerlateqqinnikuullugu tassanngaannaq peeramikkit, landskarsimullu taava tutsittalerlugit taakkua oqarlugillu akissarinngilagut nutarternissaanut mittarfiup taanna matoriarlugu Nuummut nuussavarput angallattarneq. Taamaammat, eqqumiilaartorujuuvoq killiffigineqartoq taanna. Nå, kasuutta. Ullumikkut, apeqqutinik tigooqqaavallaanngilaq aamma malugivarsi. Sooq? Immaqa, ilissi takusinnaagassi apeqqutit uani takkuttartut. TikTokimi, uaniipput, anginermi, mikinermilu uani. Facebookimi uani. Facebookimilu mikinermi uani. Immikkoorput TikTokimi apeqqutit aammalu Facebook, YouTube. Kisianni neriuppunga ajorinngikkussi taamaammat atuffassilaartarlunga ilaatigut. Massakkut akitsoriartorpoq suna tamaat. Qanoq iliuuseqartoqarsinnaava? Sorsuttoqarpormi? Tatineqarpugummi? Tassa immaqa assigiinngissutaarput uagut allaninngaanniit. Uagut, tatineqarneq utoqqatsissutitut atorneq ajorparput. Qineqqusaarpugut innuttaasut ulluinnarsiutaat aaqqinniarlugit. Oqanngilagut tatineqarunnaarutta aaqqinniarlugit. Tassami nunanut allanut naalakkersuisoqarpoq, sooq taava taassuma nunanut allanut tunngasunut suliarinngilai. Peqqissutsimut naalakkersuisup Sooq peqqinnissaqarfimmi suliassat suliarinngilai. Sooq matoraannarpai, qineqqusaarnikuutigaluni allallu akerartortiginikuutigalugit naalakkersuisut tassaniittut. Sooq iliuuserinngila annerusumik. Naak nutarteriniarnerit. Sooq suli danskisut oqaatsigut piumasaqaataappat, danskisut oqaatsigut oqarpunga, tassa danskiugattami ila inatsisitigut. Sooq taakku suli piumasaqaataappat. Naak nutarteriniarneq. Naak allannguiniartuusaarneq. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut kukkorujorujussuarnikuunerat qaqugu nassuerutiginiarpaat akissaartinnagit, naak nassuerutiginianngilaat ukiunngooq qulit tullii akissarinngilagut. Ja, akissarinngilagut ilissi aqutseriaasersi ingerlatissallugu. Innuttaasut akissaqanngillat taamatut ingerlatsisoqarnissaanik. Taamaammat Inatsisartuni ataatsimiileruttut uani marlunngorpamit, ataasinngorpat aallartitussaavugut, naluara qanoq taassanerlugu rigets tilstand taamatut taagamikku. Kunngeqarfiup inissisimanera. Inuiaat kalaaliunngitsut. Kalaallit Nunaanni qinersisartut, atugassarititaat, oqaluuserineqalinngilaq. Danskit kunngeqarfiata inissisimanera rigets tilstand. Uagut rigemiinngilagut pigineqartuunagut taakkunannga. Taanna oqallisiginiarpaat ataasinngorpat. Uagut piareersarfigissavarput soorunami. Tassanilu immaqa tunngavilersuutissat tikikkumaarpagut, taamanikkussamut. Kisianni pingaarnerutitarput tassaavoq ulluinnarsiutit iliuuseqarfiginissaat. Taakkulu aatsaat marlunngorpamit aallartissapput. Eqqissisaalluni, oqallinneq atornikuuara maluginiarsimassavarsi taamani liveqattaarnikuullunga, apersorteqattaarnikuullunga aamma qallunaanik. Taava isumaqatigiimmata tassa USA-mut ataatsimiinngialerput. Tassani unippunga. Unikaallappunga. Sooq periarfissinniarlugit sulinissaannik. Apersortikkunnaarama sumi tamaani nuisaqattaarunnaarama immaqa taamatut oqaraanni takkuttut tullia Naleqqamut pasilliiniarnerit. Naleraq imaappoq, Naleraq imaappoq, Naleraq imaannalaarluni ukorsiinnguinaa aalingooq ataatsimoorniartugut. Sooruna pasilliiniarsarinnavippisi? Taamaammat taakku aamma tikikkumaarpagut kingusinnerusukkut oqallisigissallugit. Qularinngivippara aamma ilissi apeqqutissanik peqartusi tamakkununnga. Kisianni politikkip killiffia nassuialaarniarlugu unnuk live-ilaarniarsimavunga. Ullumi aatsaat taama sakkortutigisumik nipangersagaasutut misigivunga. Atsiortitseriaraluarlutik isumakka taaqqusaanagit, oqaatigisimasakka taaqqusaanagit. Taava massakkut eqqartugara assinganik eqqartorsimasuugukku ullumi taasimasinnaanngikkaluarpara politiilersorneqassagaluarpunga. Una uteqqissavara isertuussanik apuussisuarniarpat ataqqivara. Soorunami atsiortarpugut suleriusitsinnut utoqqatserpunga ataatsimiititaliani. Ataatsimiititaliami sakkortusisamik matoqqasumik periuseqarpugut. Ikani Naalakkersuisut ataatsimiittarfeqarput, sikre rummimik taaneqartartoq, Arktisk Kommandomik peqarput, sikre rummimik taaneqartartut. Tassani qanoq periusarnerluta nalunngilarput. Hotelimukarneq, hotelimilu matoqqasumik ataatsimiititsisuusarneq, ataasinnguamilluunniit piviusorsiunngilaq. Naluaat kikkut tusarnaarnersut allamiut. Kisianni misigisara uaniippoq, kalaallit tusarnaaqusaanngillat. Kalaallit paasequsaanngilaat susoqarnersoq. Allamiut malinnaagaluarpata soqutaanngilaq. Taamatut misigivunga uanga ullumikkut. Eqqumiilaartorujorujuuvoq taanna killiffik. Neriuppunga paasinartoq. Qanortoruna ujarlilaarlanga apeqqummik. Ilai tuluttut apeqquteqartarput ujartuillutik, qanoq issuunga. Ataaseq apeqqutigisaa sooruna Frankrig nunatsinni ikiuukkumaqaa. Uanga Qeqertarsuarmi peroriartornikuuvunga, DSB-ungallarama Frankrigimut aamma sisoriartornikuuvunga. Nuannertorujussuusarpoq imatut nunatut ataqatigiinneq. Avissaartilaarutigili tamakkua inuusuttunut aallarsinnaanerat, nunanut allanut tikeraarsinnaaneq. Immaqa pingaartorujuk eqqaasissutigissallugu, kunngip massakkut danskit kunngiata ataataa franskiunikuuvoq. Tassa qimagunnikuuvoq. Taamaammallu ataqatigiipput danskillu franskillu tassuunartaatigut. Tyskit qallunaallu suleqatigiinnerat annertoorujussuuvoq. Nunat avannarliit qiviaraanni Skandinavia taakku Danmarkimut assut suleqatigiinnerat annertoorujussuuvoq. Taamaammat uagut pilluta suleqatigiinneq piorpasinngiivippoq kisianni kunngeqarfik ikiorniarlugu. Taanna ajuusaarnalaartarpoq uangaalluni malinnaaffigalugu kisianni una takutilaarallarlaa. Unnuk kulturisiorfimmi tunniussuinikuugatta, aana kingulleq. Immaqa tulliani live-ileruma allanik aamma ilaqarlunga. Immaqa makitsissutigigukku. Paasilaarlunga qanoq makitsisinnaanerluta. Eqqaamallugu, pinnassimasuuguit, aaniarinngiit pinnatasi Nuummiittut, unnuk kulturisiorfimmi eqquiartortut, Hansip assingi qassiunersut tassa 56-iunikuupput, Hansi 56-ernisaammat, aaniarisi pinnatasi eqqaamallugu. Una immaqa kingusinnerusukkut makitsissutigigaanni. Nassitsinneqarnikuugatta. Eqqaamanngilaralunni atia massakkut. Makkuninnga tunioraanikuugatta tassa. Amerikamiut maakaaniartut uagut naaggaarigut. Taamaammat ukua nuannarineqalaartorujuugamik qangama unnuk kulturisiorfimmi qassinngorneruvoq, arfininngorneruvoq unnuunngikkaluarpoq ualikkut maaniititsigatta taamaammat naagganik tunioraavugut erfalasorput taavalu naagga. Amerikamiuuniannginnagut, qallunaajuniannginnagut, kalaaliuniarpugut, kasuutta. Aani Hansen allappoq. Qujanaqaaruna Inatsisartuni ilaasortat amerlanerussuteqarluartut akisussaaffitsik paasilluarsimammassuk aamma pisut najummatsisimanartut nalaanni. Torrak. Imaattoq. Tassami uagut massakkumut periarfissiinikuuvugut sulisoqarnissaanik, qulakkeerniarlugu inuiaat kalaallit pitsaanerpaamik inissinnissaanut. Uagut pilersitarinngilagut massakkumut killiffimmi allaqqasut. Naalakkersuisut amerlanerit pilersitarivaat. Kisianni aamma danskit. Imatut paasineqassaaq. Nassuiareerpaat ammasumik tusagassiorfitsigit suut tunngavilersuutaanersut Amerikamiut qisuariarnerannut. Siullertut 2017-imi aammalu 2018-imi pisut Lars Løkke oqaluttuarivai ernumatitsisimasut Amerikamiunut uagut namminiilivinnissatsinnut. Tassa Kangilinnguit Kinamiunngooq, tassa Kinap, naalagaaffiup Kinap, pisiarusussimagaluarmagu matulermat sakkutooqarfittut. Lars Løkkenngooq oqaatigivaa taanna unitsissimallugu. Ajunngilaq. Tullia mittarfissuarnunngooq kalaallit Kinamiut pulatikkusukkaluaraat Lars Løkkep unitsissimagaa qulakkeerniarlugu Kinamiut pulannginnissaat. Nå, ernumalerput taava tassani Amerikamiut. Taassuma saniatigut nunanut allanut naalakkersuisoq qinigaaffiup siulianili saqqummiussaa tassaavoq Kina nunatsinni qaaqqullugu suleqatissatut, qaaqqullugunngitsoq qanoq taasarpaat, suleqatigiseralugu nunatsinnut, assammik isaassinertut arlaatigulluunniit taaneqarsinnaasumik saqqummilaarnera. Naaja Nathanielsen aamma taamatoqqissaaq, Danmarkingooq piumanngippat imatut, USA-ngooq piumanngippat imatut, taava Kina qaaqquinnarsinnaavoq. Tamakku tassa tusagassiorfitsigut eqqartorneqareersut, tunngavilersuutaasut ernumanerannut Kinamiut pisiarilerneratigut. Ila pissutsit tamakkua pisuullutik. Taavalu qinersinerup kiguninngua. Atorfilittat, suli qinersinngitsugut, atorfilittat nalunaarfigineqartut. J.D. Vance tikinniartoq nunatsinnut. Oqaloqatiginnikkusuttoq, nassuiaarusuttoq susoqarpa. Qanoq naapinneqarpa? Akerliussutsimik takutitsinermik, nuannarinnginnamik oqariartuutigisimasaat præsidentip. Paasilluarsinnaavakka aamma taakkua. Kisianni atorfilittat politikerinut apuussaat, politikerit naapitsiumanngitsut, oqaloqateqarusunngitsut. Innuttaasut uanga paasisinnaavakka. Ajuallanneq, qamuuna qanoq oqassuunga, innermik ikitsineq, ammut nikangaluunniit kalaallit, tassa qallunaat pissuserisimasaat, qaangerlugulusooq inissiineq, imaannaanngitsorujuugami. Paasilluarsinnaavakka innuttaasut qisuariarnerat. Kisianni politikerinik aamma naapinneqarumanani maanngarsimassagaluarpat. Qinersinerup kinguninnguа. Oqaloqatiginnermik ila qinersititsivugut sapaatip akunneri tallimaannaat atorlugit. Sulingasoqartoqarniassammat, aaqqinneqarniassammat una pissutsit nunatta USA-llu akornanni. Iliuuseqartoqarnani akerlianik oqaloqatiginnikkumanani inissittoqarnera akeqqersimaartutut inissittoqartoq aamma politikkikkut. Qineqqusaarnermi aamma akerartuineq assut pivoq USA-mut. Naak USA nunatsinni qinigassanngortinnanilu pinngitsoq. Ajunngilaq. Misigissutsit tassaniinnikuupput. Kisianni taava ernumaneq nuisoq tassanngaanniit Amerikamiunit utoqqatsissutaava naamerluinnaq. Ataqqinnippaat naamerluinnaq. Amerikamiut pikunga imminut isigipput allat kikkut tamarmik ammut isigivaat. Tulluarpa naamerluinnaq. Taamaammallu aamma uanga paasilluarsinnaavakka sooq killiffipput maani qiviaraanni, sooq qallunaat massakkut aqutsinersut nunatsinnut. Naalakkersuisumut sooq angaasussiatut inissisimanersut qallunaanut. Nammineq suliarerusussimanngilaat naalakkersuisut makkua. Uanga peqqusinnaanngilagut. Ilumoorluinnarpoq, Ane Hansen oqaatigisaa tassa amerlanerussuteqartut Danmarkimut angertuupput, EU-mut angertuupput, pituttoqqikkusupput takanunga. Tassa oqariartuutaat. EU-miikkatta, Bruxellesimiikkatta, oqariartuut aamma taannaqqissaat tusaasimavaat, EU-mut ilaasortanngorteqqilerpaat nunarput, qallunaat nuannapput namminiilivinnissaq unitsinneqarpoq. Susinnaanngilarput taanna taamatut paasinnittariaaseqarnerat, sooq taamatut nalunaarneqarmat, naalakkersuisut siulittaasualit. Kisianni tassunga tunngalaarmat una takusinnaavara, har du sagt til Jørgen Brodersen og hans ven Kuno, at I ikke vil være amerikanere? Tassa, uanga ersarissorujorujummik oqaatiginikuuara aamma qangalili tassa angalasimaneq taanna illersugassarinngilara. Sooq, uanga partiiqatiginngilara Jørgen Brodersen. Naleqartitai uanni allaanerupput. Takinerunngilaq. Kuno partiitsinni qinnuteqarnikuuvoq. Kunullu qinnuteqarnerani apersorneqarpoq. Amerikkamut attuumarusuppit? Imaluunniit Amerikkamiut ukua talerperlianiat, arlaatigut attuumassuteqarfigaatit? Naamik. Naalagaaffinngorusuppoq. Taamaammallu aamma, qanoq oqassuunga, anguniakkagut tamakkiisumik taperserpai. Kisianni Jørgenip kammalaatigiva. Tassa. Taava annerusumik taanna qanoq oqassuunga. Naluarput sooq uagutsinnut tikkuartortoqaqattaarnersoq. Eqqaamasassarsi USA-p nunatsinnut soqutiginninnera aatsaat pilinngilaq. Aappassi siullermeernerani aperineqanngilagut nunarput, danskit aperineqanngillat pisiarisinnaaneranut nunarput. Aappassaaniinnaanngilaq. Arlaleriarlutik pisiariumanikuugaat nunarput niuerutitut isigisaramikkit qallunaat nunarput. Naleraq pinngortinneqanngilaq Amerikkamiut pisuullutik. Killormut. Taamaammat aap uanga Inatsisartuni ilaasortakka tamavimmik sinnerlugit oqarsinnaavunga arlaannarpulluunniit Amerikkamiuunianngilaq. Aamma qallunaajorusunngilaq kalaaliuniarput. Namminiilivinnissaq uagut oqarluartaarutiginnanngilarput pilersaaruteqarfigaarput qanoq ineqarneq, napparsimmaveqarneq, ilinniartitaaneq, tamavimmik qanoq isikkoqarnissaanut pilersaaruteqarpugut. Ajornartorsiutigisarput allat isumaqatigiinneq ajoramikkit namminiilivinnissamut aqqummik ingerlanissaq. Kalunnersuit kalitatik Danmarkimiittut kaanngartissinnaanagillu kaanngartikkusunnagillu ersisaarlutik imminnut oqaluuttarmata. Taamaammat massakkut talerperliuniat nunatsinni aqutsisuupput. Uagut talerperliunngilagut. Talerperliuniat nunatsinni aqutsisuusut siulittaasuat ilaat Trumpi pinnersaatitut ulloriaammut piginikuuaat nimi taama saqqummiunnikuuaat tanngassimaarutigalugu aappaa Trumpi ajugaammat festerneranut unnuk taanna qinersinermut peqataajartorluni festeriartorpoq assiliteqattaarnikuuvoq taakkuninnga atisani imaattorluni Siumup siulittaasuata Trumpi qaaqquaa nunatsinnut ilaalu ilanngullugit. Naleqqamiik ataasinnguamilluunniit uagut qaaqqusinikuunngilagut arlaatigulluunniit oqaloqateqarnikuunngilagut tamakkuninnga. Taamaammat partiit allat inuusuttai taakkunnartarnerat maakamut peqataasarnerat, tamakku tamaviisa uagut saqqummiussorneq ajorpugut, uagut taakku susassarinnginnatsigit. Kisianni eqqumiigivarput sooq uagut tikkuartorusoqineraatigut Trumpileralutalu ilaalalu ilanngullugit nipeqartittuusaarniarsaraluta. Eqqumiitsorujorujuuvoq uangaalluni tamakku malinnaaffigalugit. Taavalu aamma erseqqissaassutigissavarput siusinnerusukkut Kunup nammineq oqaatigereernikuugamiuk qaaqqusaalluni akiliunneqarnikuunngilaq, nammineq akilernikuuaa taakunga angalaninni paasisassarsiutaa aamma pissagigamiuk pissaaneq qanoq nikittoqassanersoq malinnaaffigineqarsinnaanerluni nunatsinniit. Kisianni tassa taanna soorlu oqaatigiga maakakkunnut attuumassuteqarnanilu tunngaviusumik attaveqanngilaq, tassa taanna qulakkeernikuusarput partiitsinni. Så. Lars Ellebjerg suli ersivugut. How are you, H.P. Petersen? Kasuutta? Tassa paasinarpoq suli inuit ernumasut. Sooq? Massakkut ukioq ataaseq sinnerlugu ernumanissarput oqariartuutigineqaqattaaginnavikkami. Susinnaanngisagut ernumassutigeqquneqaramik. Sunnersinnaanngisagut oqaloqatiginngikkutsigit eqqartorneqaqattaaramik allanik. Ukioq ataaseq sinnerlugu periarfissaqarnikuugaluarpugut pinngitsoortinnissaa killiffik una inuit ernumatinnginnissaat qaammarsaavigalugit. Akerlianik naalakkersuisooqatigiit partiivi tamangajaavimmik massakkumut oqariartuutaa kisiat tassaavoq nunatsinnut killuussisoqarpoq. Nunarput tuniniarpaat Amerikamiunngortoqarusuppoq. Soqutaanngilaq. Tunngaviatigut oqariartuutigissallugu imatut politiinut tunniussisoqanngippat sooq taava taamatut eqqartuissappat. Killuussineq imaannaanngitsorujuuvoq. Uanga naluara killuussisoqarnersoq. Uanga eqqartuussiserisuunngilanga. Uanga politikeriuvunga Inatsisartoq. Uangali nalunngilara annertunerusumik uagut kiffaanngissuseqartugut oqariartuuteqarnissatsinnut politikkikkut tunngasunik. Pisussaaffeqarpugut immitsinnut qaammarsassalluta nunarsuarmi pissutsinut. Oqaaseqarfigisinnaanissaat periarfissanik ujartuisinnaaneq politikkikkunnik siammarterisinnaanissamik aamma pisinnaatitaaffeqarluta. Assersuutitut taalaassavara massakkut USA-mi isigisorujorujuugatta alla puigulaarlugu uagut Bruxellesiliaratta nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiit angalaqatikka marluk matu matullugit allanik ataatsimeeqateqaannavipput. Ataatsimiititaliatut ataatsimeeqattaanngilagut. Inuit Ataqatigiit gruppit soqutigisatik sunnertiffigitikkusutatik EU-mi pulaaqattaarpaat. Allaat ataatsimiinnitsinni siulittaasorput ataatsimiititaliami oqarluni ataatsimeeqatigisatsinnik Uani ataatsimeereerutta oqaatigisassavarpunga ilinnut. Tassa uanga paaseqqusaanngisara. Taamaammat tupinnanngilaq EU-mut ataniarneq, qallunaajorusunneq, kalaallit tunullugit sulisutut misigisoqarpat. Sooq? Taamatut suligamik. Qallunaaleralutik, EU-leralutik. Kalaallit tunullugit. Uanga taamatut nalileqqavara. Sooq taama ersaritsigissumik taavara? Naammalerami pasilliiniarsarineq oqarluni, ai, ikkua Naleqqak qiviarsigit, taava qiviarneqassannginnami nammineq. Tupinnartorujorujuuvoq tassunga killiffeqarneq. Apeqqutisiuk taamatut akilaarusullugit. Au, Kunuk, takoqqissaarlugu Clementip aallakaatitamini nuannarisarpaatit, illit Clement qanoq isumaqarfiga. Qujanarsuaq Kunuk. Aallaqattaarpoq aamma ukua. Katalanerit ukua tapersiillutik allagaqartut. Aa, taali. Aamma taakku namminiilivikkusuttuugami. Sunamma eqqartoriga massakkut. Aa, Clement. Nuannerisara uanga, tassa tusagassiortut apeqqusiisinnaallutik tunngavilersuutinik qanoq oqassuunga, politikerit peqarnersut ujartuisinnaagaangata. Unalu Clemensi uanga nuannarisorujuara tusarnaassallugu peqataaffiginerani malugisara tassa ajoraluartumik suli qallunaajuvoq. Tassa qallunaat isumaat tusarusunneruaa kalaallininngarnit. Taavalu Danmarkimut atarusuttut tamatigut qaaqqusaasarlutik ekspertitut, isumaqartutut. Danmarkimut nuunnikut kalaallit namminiilivikkusunngitsut qangalili taamatut inissittarnikut taakku qaaqqugaangamigit soorunami allatorujussuaq oqaluttuarisarlugu nunatsinni suliarnersugut. Kisianni ernumaneq eqqaamassavarsi. Ersigaanni ernumagigaanni nunatsinni inuuniarneq. Taava sakkortusisiamik namminiilivinnissaq tununneqartarpoq. Aningaasaateqanngikkaanni inuuniarneq akitsoriartuinnavippat namminiilivinnissaq tunuartinneqaramisarpoq. Takorloorsinnaanngikkaanni ullumikkut pissutsit aallaavigalugit siunissami inuuniarneq qanoq isikkorissanersoq namminiilivinnissaq tunuarterfigineqartarpoq. Makkua taavakka takutinniarlugu sooruna uunga ullumikkut aningaasaqarnerput killitsinneqarpa. Sooruna akissaqanngitsut, sooruna aalisarneq killilersoraat, sooruna piniartukillisaasut, aalisartukillisaasut, sooruna suliffeqarfiit danskinit pigineqanngippata, nunatsinni atugassarititaat qanoq oqassuunga, sakkortusisamik inissinneqarnianngitsut, aaqqiivigineqarnianngitsut, ilaalu ilanngullugit. Taamaammat sakkut makkua atorneqartarput ersisaarinermut namminiilivinnissaq kinguarsarniarlugu imaluunniit pinngitsoortinniarlugu. Ataatsimoorfigisaat naalakkersuisooqatigiit tassa taanna naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigisaa Danmarki qinerpaat, EU qinerpaat, kalaallit tunuppaat. Uu kalaallit qinerpagut. Uu kalaallit salliutinnissaanut qineqqusaarpugut. Danmark salliutinniarlugu qineqqusaanngilagut. EU salliutinniarlugu qineqqusaanngilagut. Taamaammat nunarput atorneqarnera pissaaneqarniunnermik politikkimmi aamma nunatsinni soorunami sunniuteqarpoq. Aap, soorunami Trumpi sunniuteqarpoq nunatsinni qinersinermi. Tamatigut taamaattarput. Avataativitsinni aqussinnaanngisatta ilaat sunneeqataanikuupput massakkut qinersinermi. Ajorinngilara, tassa pissutsit taamaapput. Kisianni aamma akerlianik immaqa inissikkaanni imatut. Uagut takusinnaasugut massakkut inuit akunnattuungasut ernumasut susoqassava. Taakku tusagassiorfinni assut sammineqarput. Sammineqanngitsut tassaapput pissakinnerit eqqugaanerluttut suna tamaat akitsoriartornerani ineqarneq qaffanneranut kallorinneq, imeq kiassarnerlu akitsornera, orsussap akitsornera, ila nunatsinni inuuniarneq Europamut pituttorlugu akisunermik inuuniarnitta kingunera qanoq sammineqanngitsiginersoq malugaara. Taanna uanga ajuusaarutigisorujorujuuara. Danmarki qinerneqarpoq. Arnartatsinnik spiralersuinikuusunik. Danmarki qinerneqarpoq meeqqatsinnik arsaartuisartunik. Suli taamaattartut. Ila Danmark qinerneqarpoq nunatsinni nuannersuinnarmik pinikuunngitsumik. Sooq kalaallit qinerneqanngillat? Kalaallit qineraanni isumaqanngilaq USA-mut atarusunneq, pigineqarusunneq, naamerluinnaq. Kisianni aamma uanga massakkut ersarissumik taasinnaasara arlallit apeqqutigisaramikku ernumannginnersunga USA qanoq iliorniarneranut. Ernumaneq ajorpunga kisianni pilersaarusiortarpunga. Ernumannginninnullu tunngaviuvoq una. Uagut niueqatigerusullugit oqariartuutiginikuuarput. Imaanngilaq Danmarki Europa unitsissagit suleqatiginera naamerluinnaq. Periarfissanigut ammaarusuttugut. Atortariaqanngilagut. Illersornissamut isumaqatigiissut qanoq nutarterneqarsinnaava? 23-mili eqqartoreerparput Inatsisartuni. Uagut ersarissumik oqaatigaarput USA-p takorlooruminaatsissavaa uagut naalagaaffinngorutta uagut suleqatigissanngikkikkigut. Nuannarinavianngilaa immaqa akuersaarnavianngilaaluunniit. Taavalu immaqa minnerpaamik imatut taaneqartariaqarpoq qiviaraanni una. Naalagaaffinngorniarutta siullermik paragraf 21 aallartittussaavarput. Tassa Danmarkilu neriorsuutiginikuusarput Danmarkimit pigineqarunnaarluta naalagaaffinngornissatsinnik aqqutissiuisoq paragraf 21 namminersornermi inatsimmi. Taanna ingerlannerani puigortagaat arlallit tassaavoq qanormi taava naalagaaffinngussaagut? Qanoq iliortarpat? Tassani FN-imi inatsiseqarpoq. Malitassaqarpoq. Qinnuteqassaagut ilaasortanngorusulluta. FN-imut. Naalagaaffittut. Free Associationiugaluarpat Danmarkilu arlaalluunniit qanorluunniit inissikkaluarutta qinnuteqartussaavugut ilaasortanngorumalluta. Nunat qulingiluat sinnerlugit tapersiillutik allakkanik uagutsinnut tunniusseriarsimassapput taakkulu ilanngullugit qinnuteqaatitsinnut tunniuttussaallutigu. Pingaarnerpaarlu. Naalagaaffiit tallimat Permanent Sikkerhedsrådimiittut arlaannaataluunniit naamiissanngilaat ilaasortanngorsinnaanerput. Ilaasortanngorniarutta. Tassa Frankrig, Tuluit Nunaat, Kina, Rusland, kingullerlu USA. Arlaat taakku naameerpat naalagaaffinngornissatsinnut FN-imut ilaasortanngorsinnaanngilagut. Ilaasortanngorutta suut angertussaavagut? Sunaana piumasaqaat tassaniinneq? Ajornanngittorialaaruk imatut nassuiarnissaa, eqqissinermik siunertaqartuusussaavoq nunarput. Inuit pisinnaatitaaffii tamakkiisumik tapersigaarissavagut FN-illu malittarisassai anguniagai ukua charteri tapersertussaavarput. Naleqqami tamakkiisumik taakkua uagut tapersigaareerpagut. Taamaammat ajornanngittoralaajuvoq oqaannassalluni naalagaaffinngorniarpunga. Kisianni qanoq? Tassa tamakku tamaviisa misissoqqornikuuagut pilersaaruteqarfigalugillu. Naalagaaffinngorutta isumaqarpa taava peqqinnissaqarfipput uneriataassasoq? Naamik. Ilinniartitaanermi? Naamik. Socialeqarnermi? Naamik. Ullumikkut nalunngisasi, iluarisasi ingerlateqqissinnaavagut. Kisianni uagut oqariartuuterput naalagaaffinngunngikkaluaruttaluunniit allanngorusuppagut makku tamaasa. Uagutsinnut aallaavigilerluta systemit nunatsinni naleqqutinngitsut atorunnaarlugit nalimmassarlugit nunatsinnut. Taamaammat imaannaanngitsorinni imaqarpoq aqqut una politikeriuniaraanni massakkumullu ajoraluartumik killiffigineqartoq tassaavoq qanga pissutsitoqqat nikisinneqarumanatik Naalakkersuisut siulittaasuat nalunaarutigivaa Danmarkimiinnermini qinerparput ullumikkut pissutsigut nalunngisagut meeqqanik arsaarinnittarneq angerlarsimaffeqanngitsut annerusumik iliuuseqarfiginagit suna tamaat akitsoriartortoq pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik ingerlatsineq orsussaq akitsoriartuinnartoq niuerneq qeqatasooq ilaalu ilanngullugit. Tassa taakku qinigaat. Uagut USA qinernianngilarput, qinernianngilarput. Pigineqarnianngilagut, akuunianngilagut USA-mut Naleqqami. Uagut kalaallit salliutillugit suliniarluta qineqqusaarpugut. Ersarissorujussuarmik oqaatigeqattaaraluarparput. Taamaammat nunanut allanut aap politikkeqarpugut. Piviusorsiortuuvugut. Suleqatiginninnissaq ujartorparput akerissarsiunngilagut. Aamma maani nunatsinni politikkikkut. Kisianni ilaasa ajuallallutigisarpaat oqaraangatta ukua namminiilivikkusunngillat. Ja, oqartartuunermi toqqaannaq politikkersi tassunga ingerlagami namminiilivikkusunnatik. Massakkut partiit sisamat oqarsinnaanngillat namminiilivikkusullutik. Oqaramik piffissaanngilaq. 79-imi massakkumut piffissaanikuunngivipput taakkununnga partiinut. Piumanngillat. Takinerunngilaq. Sooq taamatut oqarsinnaavunga? Sorsunnersuup aappaata kinguninnguaq, sorsunnersuaq nillertoq nalaani nunarpassuit pilersinneqarnikuugamik aali pissaanilissuit akornanniillutik. Aali eriagineqarlutik, aali uukkatarineqarlutik, aali ilaalu ilanngullugit sunniisunik ulikkaarlutik. Maani piffissaanngilaq, allannguisoqarusunngilaq. Tassa taanna eqqumiilaartunga killiffimmi. Taamaammat uanga immaqa imatut taassavara. Kommentarit ullumikkut angumerisinnaanngivissorakkit. Ilamininnguit tigusinnaavakka. Una soorlu aatsaat IA-kkormiu Ane Hansen oqariartuuteqarpoq. Aamma una tullia tigusinnaavara. Tassa Johan Lund Olsen allakkami. Paragraf 21, tunuliaqutai kinguninnissaalu allannikuuisigit. Qaamaasaqalaarnissaq pigigussiuk qujanassaqaasi. Suu. Paragraf 21-mi allaqqavoq siullertut inuiaat kalaallit aalajangerunik isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Qanoq taanna isumaqarpa? Taanna isumaqarpoq danskit nunatsinni pigisaat qanoq pineqassappat uagut piinnassavagut bla bla bla. Danskit innuttaasuillit nunatsinniittut kalaallisut innuttaasueqarusunngitsut qanoq pineqassappat. Kalaallit Danmarkimi najugallit danskisut innuttaassuseqarusunngitsut qanoq pineqassappat. Ilaalu ilanngullugit. Bloktilskud. Qanoq takorloorparput uagut. Allaqqagami uagut qanoq perusunnerluta aalajangissagipput. Administrativ aningaasaqarnikkullu, allaffissornikkut aningaasaqarnikkullu tappiissutit imaluunniit ikiorsiinerit qanoq uagut takorloornerigut uagut suliassaqarput. Oqarluta ukiut 25-kkuutaarlugit nunat allat ilaarlugit bloktilskudeqarusuppugut. Assersuutitut. Taava ullumikkut nalunngisasi tamarmik ingerlanneqarsinnaapput allanngortoqarnani. Tassa imaappoq ullumikkut naalakkersuisooqatigiit piumasatik allanngorusunngisatik tamavimmik pisinnaavaat naalagaaffinngorluta. Kisianni pigerusutaat tassaarpasikkami danskisut innuttaassuseqarneq. Taamaammat oqartartunga namminiilivikkusunngitsut. Taava isumaqatiginninniareerutta tassa naalakkersuisut danskillu qanoq naalagaaffinngussanersugut paragraf 21 malillugu taava Inatsisartuni isumaqatigiissut taasissutigineqassaaq. Bloktilskud ukiut qassikkuutaarlugit nutarterneqartassava. Tapiissutit allaffissornikkullu ikiorsiissutit qanoq ingerlasassappat. Eqqartuussiveqarneq qanoq takorloorparput uagut ukiuni qassini qanoq ikiorneqassaagut. Napparsimmaveqarfik pillugu imatut qanoq pissaagut. Ilinniartitaaneq pillugu qanoq pissaagut. Tassa tamarmik tamakkua tassani isumaqatiginninniarnerni ingerlatassat. Qulakkeerneqareersinnaanngitsut qanoq isikkoqassaneranik taamaakkaluarpat taava isumaqatiginninniarnerunnginnami. Imatut paasillugu uagut suniarnerlugu suut aallaaviusussaavoq paragraf 21 atorneqarnerani. Allaqqavoq nassuiaataani taanna tamaat. Taava Inatsisartut isumaqatigiissut akuereerunikku innuttaasunut qaammarsaatigalugu tamakku suliassaapput. Oqarluta namminiilivinnermi uani taasitsilerpugut angerussi imatut pisoqassaaq aajuku kingunissaa tamaviisa. Taakku nassuiaarneqartussaanngillat massakkut namminiilivikkusuttunit. Suliassaqaqqaarpugut allamik tassunga pitinnata. Nalunngittussaagaluarpoq aamma Johan Lund Olsen ukiut qassit Inatsisartuuvit. Folketingimi issianikuuvutit. Taava innuttaasut taasinneqareerpata, angerpata, Taava Danmarkimi ratificeernermik taasarpaat tassa atuutilertussaavaat innuttaasut taasisinnerat Danmarkilu 98 procentimik millisillugu isumaqatigiissullu atuutilertillugu nunatta tamarlu akornanni. Assersuutitut aamma allaqqasinnaavoq ullormi una uuminngaanniit januaarip aallaqqaataaniit suussagaluarnerpoq Kalaallit Nunaat naalagaaffinngussaaq Free Associationimik Danmark suleqatigilerlugu. Allaffissornikkut, napparsimmaveqarnikkut, ilinniartitaanikut uku tamaviisa ullumikkutut ingerlaannassapput, kisianni akisussaaffik nunattalu pigineqarnera kalaalliniilissaaq, kalaallisut innuttaassuseqarneq ingerlalissaaq. Ukiullu tullii imatut ingerlasoqassaaq. Kalaallit Danmarkimiittut periarfissinneqassapput qinnuteqarnissaminnik kalaallisut innuttaassuseqarnissamik, danskit Kalaallit Nunaanniittut periarfissaqassapput oqassallutik naamik uanga danskiuinnarusuppunga. Allaat kalaallit Kalaallit Nunaanniittut oqarsinnaalissapput naamik uanga danskiuinnarusuppunga. Partiit sisamat ajornartorsiuteqanngillat taamaammat danskiunissamik qinersinissamik. Taava qanoq isumaqarpa? Sunaana allanngulersoq? Uagut danskillu naligiittut suleqatigilissaagut. Tassa taama ajornanngitsigaaq namminiilivinnissaq eqqartornissaa. Tulleriiaalaarnissaa nassuiarnissaa. Suminngaanniit aallaaveqarpa taakku oqaatigisakka namminersornermi inatsimmi isumalluutissiissutaanilu allaqqasut. Nunarsuarmi pissutsit qiviaraanni FN-imi malittarisassaqarpoq makku qanoq iliussanersut. Taakku atuareerpagut aamma. Tassa malitassagut. Kisiannimi USA imatut inissippaa imaattussaq naamik nunarsuarmioqatigut tamarmik nunarsuarmi pissutsit aalajangersakkat tassa international law regelbaseret orden malinniarparput. Taama suu malissanngilarput. Massakkut tatineqaratta namminiilivinnissamunngooq piffissaanngilaq. Taava aamma massakkut tatineqaratta oqaatsigut piorsarsimassuserpullu pingaartinnissaa piffissaanngilaq. Tatineqaratta massakkut kalaallit salliutisinnissaannut piffissaanngilaq. Tatineqaratta ilaa utoqqatsissuterpassuit ullutsinni pisussaaffigut atuutsinnginnissaanik taava killiffeqassaagut. Naamik ilaa. Oqallikkusuttorujuuvoq Johan Lund Olsen, taava tigoqqilaassavara. Paragraf 21 nassuiaataa allannikuuviuk? Paasinikuuviuk? Free Association suunersoq iterneq tikillugu paasiniarnikuuvisiuk? Aap. Illimmi. Atualaarniarigit. Nassuiaatigisakka massakkut tamarmik tassani allaqqapput. Saa. Massakkut eqqumiitsorujorujuugami killiffik. Paasisinnaavara IA-kkormiut arlallit tassa namminiilivikkusunneq qimannikuullugu siulittaasup pilersitsisua oqariartuutaa, namminiilivikkusunnikuunngillanngooq. Massakkullu oqqakkusuttarluta -lutik uagullu naamik namminiilivikkusuppugut aamma uagut takutitserusunnatillu. Akerlianillu akerlilersuijuaannarlutik, aporfissalersuijuaannarlutik. Soorlu Siumukkut. Soorlu Demokraatit. Atassut paasisinnaavara, Atassut kisiartaavoq, oqarnikuusoq namminiilivikkusunnatik, tassa Atassut atia. Danmarkimut atarusunnerup tunngavia. Ataqqivara taanna. Kisianni una namminiilivinniartuusaarlunilu aporfissalersuiniarsarineq eqqumiigisorujorujuuara. Alianaak oqallisilaarlugu. Aqqut ammavoq piumagutta. Taava qivianngitsoorpara TikTokimi apeqquterpassuit ilaa. TikTokimi torrannerulaamik pulatittariaqarpara apeqqutit takusinnaanngorlugit taanna suliariumaarpara. Ullumikkut tallimanngorneruvoq uanga ilakka ornilaarusuppakka aamma. Taamaammat unnummut tassunga killikkusulaarpunga. Apeqqutinik tigooqqaavallaanngilanga ullumikkut. Kisianni qujanarujussuaq takusinnaavara kommentarerpaaluusut taamaammat, qujanarujussuaq tamassi. Qilanaarpunga tulliani aamma Inatsisartut aallartippata sapaatip akunnera tullia. Oqallinnerit aamma aallarteqqissavagut ilakka ilagalugit aamma oqallittarattaassaagut liverluta. Apeqqutissinnik tigusaqallattaarnerumaarpugut sapaatip akunnera tullia. Imaassinnaavoq aamma uani akunneq liveqqilaarumaartunga. Taamaammat, qujanarsuaq ullumikkut takoqqissaagullu. Tusaliu.